Naidi, kaisa kok sursajaknai ani yaphao koktwma tongo, je koktwma baboisa phasing chwngno, chwng bo lamao kochogwi tongkha, o kok tini satai kwlaio. Chwng kubuni dopharokno hwnkha khe mwtai hwnwi hwnkha khe no borokni thani o mani mani, tongthokmani tongmung chamungrok kisa juda, borok mwtai hwnkha khe paijama chumui, nukhung, bihik bwsa twi jai khe thanglaimani rok nugo. Phiyaba chini borok hwnkhe mwtai kaikha hwnkhe ashram wngkha hwnkhe bihik bai kagwi thangwi janda mura thwngwi sinai, wngya khe tir thwngwi sinai, wngya khe chuak nwngwi sinai, abo bara tong, obo tongmung ang sai tongmani ereng da kubui norok kisa uansuk nai baidi. Tong kwthar se hwnwi hwnkha hwnkhe mwtai kaisa manijakmani mungsa kwrwi kha tai nini simani slai. Abono mwtai. Hinkhe nwng wanjwi bosongni borok nai naidi. Mwtai hinkhe borok khe ri paijama chumui bihik bwsa twi jai khe bo mantam sasanai ekdom sringkhol. Phiya chini borok hwnkha khe kun rokom mwtai thangna khe rang mai phalwi phan thangsinai, tok phal phan thangsinai, pun phal phan thangsinai, thangkhe bihik bwsarok khe kwtwi jon kaisa ba yaphari rijak khe tongwi jakha, yang bwsai khe janda muna thwngwi sinai. Yang mela kainwi rok bo mwtai hwnwi mwtai sini hwnkhe ba borok to puitu bai phaio, phiya ba a jagao no committee rokni durbol, committee ni naikolmung hamya, committee ni je tong raida sitra tai aboni bagwino janda munda rok mwthwngjagwi tongo. Hwnkhe abo hai kheno koktwma haino hai kasai phaio kha bisi brumni hai, obo tamo kha Jogiram Kobra Para, Obichoron Lephunga, Salthang Tripura. Oro Sri Sri Ma Bipoti Amchai Rem, na Thaicherem mwtai mela hwnwi swijak nukha. Omo swk mela se hinkhe borokno khakchang rwna nango. Mela se hinkhe borokni tongthokmung rwna nango. Mela se hinkhe borokni puitu no teibo kwthang kwrak wngwi phaina nango. Phiya ba Thaicherem mela o thangkhe borok janda munda thwngwi how how wngjak se nugwi phainai. Aro kebo ba rang thangjagwi bokhorok bui tong sinai, kebo ba rang manwi khaja bui tong sinai, kebo khe ba gari bondok rw sinai, kebo hwnkhe chuak nwngwi tong sinai. Obo da Tiprasani culture, obo da Tiprasani tomung. Obo hai wngwi tongmani yagulo bo Nilar amchaini MLA Ratan Lal Nath, Tripura hani montri. Obo hai nugwi tongwi bo aroni committee rok Nilar, jotoni sai Nilar bukhuk mokol bebak khachopjak police, Lephunga police. Belai khe lachima singcha Tripura hao omo hai lachima singcha bisi brum brum wngwi tong phano mungsa kok sai yangmani. Obo hai talikha hamya, kwpal hamya. Obo je salsa tini je mwtai nainani hwnwi nai nukhungni borok tlang thangnai rok, khulumwi phainai rok, bwsa khebwi thangnai rok, borok abo se swrwngwi phainai. Obo tai chophlai glak kha, hinkhe daitto saboni tong? Borokno nornani bagwi daitto kwrwi da keboni? Hinkhe borok obo hai khe nono rang thokai ajiwi tlangwi thangwi tongo, norok mungsa saya. Je committee hinjaknai borokno phaidi phaidi hinwi media ring ringwi, chini channel rokno bo ringo phaidi hinwi, thangwi buino mwtai kainai kainai hinwi phaidi hinkhe jana muna da mwthwngnai khe mwthwngya hinwi sao. Hinkhe thangkha khe mwthwngo. Bwswk lachima singcha dopha kwlwgwi tongmani obono hinya khe tai tamono hwn? Takhuk tei bukhuk song norok tumuno dophano hamjago, dophani bagwi kapbu, dophano hamjaknaino logi rwo hwnwi hinkhe obo tongmung kubui da? Norok swinang thung comments o. Tripura hasteni Tiprasa rok kwlwgwi tongmani ukologo omo bo kaisa dalsa, norok ta hwndi je chwngle kwlwkjakya, chwngle angle siya hwnwi kephan gosi glak swngwi naidi. Jana muna thwngwi tongnaini phano, "Oi nwng tamo siya?" hwnwi khe ang da siya hwnwi bachanai. Rang kwrwi hinkhe jotono gosio. Giyan kwrwi hinkha khe kebo gosiya hwnwi oro Narendra Debbarma sir kok rwbai phang sama tongo. Rang da tong khe kwrwi hwnwi sanani ekdom kwlai. Phiya ba giyan nini tam kwrwi sa hwnwi hinkha khe buj bunai ta ang giyan gwnang hwnwi gosiwi. Hinkhe o giyan gwnang twtwi bahai khe thwngwi dophano aswk luku dol dol bwskango phunugwi tongkha ba? Tiprasa dopha kwlwgwi tongmani obono karwi tai kunu mungsa kwrwi, kintu norok nai nai mano montri rok ba nini tong kosong borok phano o Durga bari rogo osa mwtai wngkha hwnkhe bomo hai khe manjak, bomo hai khe nailai, naidi. Osa mwtaini tini nobomi sal, bwswk sringkhol, bwswk raida, bwswk ani chaya da wngno hwnwi rogo uansugwi mwtai kailai tonglaijao bubagra mol ni simi. Obono khe nwng chaya hwnai, Tipra bariya hwnwi, Tipra niliya hwnwi. Tiprasano tumuno omo hai yapharni kangkhe Derarwi de khibai no, abo tabuk le ma kirikha, o Tiprasa rokni tomung, obo hai je kisaswk borok, bwkha sitra bai mwtai kainai rokno uansugwi naikhe, i Udaipur ni mwtai phano Tiprasa ni yaphar khe Udaipur o phano janda mano kuplung wngwi phano tongnai si, obo le kirikha ang, ba ma uansuk horkha, norok bo dam hingjak, nai nai di, osa mwtai kaiwi yang khe jak jomok wnglai tongo, aro Thaisrem mela o hwnkha khe janda munda thwlai jak nanglai tongo. Tini Osa mwtai ni Mahanabami ni kwthar salo Agartala ni Durga Bari o haino hai Nabami puja. Khabangni tabuk bukhuk song mwtai hwnkha khe bwswk kwtharni kok, bwswk manijaknai, twijaknai, chaya da wngno hwnwi kiriwi kwchang kwchang wnglainani kok, phiya ba chini borok hwnkha khe omo hai jorao je kisaswk borok hwnkha khe obo hai no se tongthogo hwnwi nai, obo hai se mwtai hwnwi tonglaio khe, obo hai kwlwkjak dophani tomung tei belai khe lachimai singsa, amchai nukjak sijak rokbo lachina kwlaio, abo hai gana o no MLA rokni nok rok tongbaio. Hwnkhe tamo MDC rok nok tongbaio, montri si kun sali ang khe tai tamo wnglai sinai a halok o amchai. Belai khe uanama singsa khabang tate bukhuk chong obo, norok kisa ok rwtawi nai baidi chwng chama da khlai tong na chaya da khlai tong. O je jana munda thwngmani mangpli rokno phunuk ang khe borom gwnang rok to borom baijak nai, aboni bagwi borokno phunukna hwnkhe bo ani yago tongo, kintu norokni o je borom gwnang rok borom baijaknai bole na, obo hai rok kisa mangpli nai naiwi, chini yaphao bini borom no swbaina bagwi ya, borokno dor serna bagwi kisa uansukmani se nai nai do mangpli. Rang berai kha hwnkhe o je wngkono tamo se sinai, rang bereo nao thumo beksa beksa la kotor kotor gari khungsa rok rang malang hwno. Bongni mwthwngnai rok bo mwthwngya wngna nango, committee rok obo order riya ba dagimung riya tongna nango, police rok bo abono wngko mwthwngya tongna nango, tai thwngnai rok bo thwngya tongna nango, hai khe chwng jagao phailainai, kha sisa nangnai, o rang tini kwrwi, tini tongo khwna kwrwi, kintu hai hwnwi phano tini nini khatimung hwnwi kaisa tongna nango, chini borokni khati joma kwrwi hwnkha khe a nukhung nukhung hwnjakya. Yago rang khom khom tongkha hwnkhe nwng swbaiya nangya, swbaiyawi no yago rang tongo hwnwi langmano taisa mwthangwi mano, taisa swkang thangnani aswksa hamya wng phano ang le swrapsa uanaya tong mano hwnwi mano. Amo hai rok khatijak rok tong bai. Tumungno o jana muna thwngnai rokni nogo rang kwbangma burung burung hwnkhe le wngkha, norok jesphano tongwi sidi, kintu chini tai kubuni bigra rokno le abono mwthwngwi ta phunuk sidi, norok nangkha bolong bisingo thangwi nai jesphano huijak tongwi thwng tongbai sidi, chini amo hai mela tela rok le ta thwnglai jabai sidi hwnwi ma hwnma kok se.